Sos Food Market, mas serka di bo. Ok Shona, mi tin 55 minuut pasá de ora di diesor di mainta, yegando e ora poko poko di diesunor di mainta. Anto awe djaluna nos ta habri e programa awe ku tema nobo, kontento di skucha temanan nobo ku ta keda drenta di nos hendenan lokal, faltando un par di siman promé ku aña terminá. Anto nos tin e placer pa tin Rocco awe den kas serka nos awe pa nos por kombersá un poko ariba e produkshon nobo aki. Rocco, bon dia, bon bini den e programa. Kon ta ku bo, Rocco? Lion, felis mainta pa bo, felis mainta na tur bo oyentenan, un bon siman. Bon siman, bon siman. Bon siman, am kontento di por tei ku un produkshon nobo. Despues di algun luna sin por saka algo. Awe contento di por tin algo nobo bek riba mercado pa e fanaticonan di musica. Correcto, mi ta scucha caba un poco di e cancion, cancion un ritmo masha suave, contame un poco di dje Rocco. Si, e ta un, bo por yam'e un zouk urbano, produccion ta totalmente den man di Raichel Isabella, cu ta un colega di mi tambe den buleria. Letra ta di Ataniro y mi persona. Un cancion cu a nace den lunanan di mei bo por bisa ongeveer. Pero door di e tendencia di zomer bo sa bo ta haya canticanan un tiki mas up tempo, upbeat. Nos a opta pa no saca e momento ey. Nos a bisa nos ta ward'e pa un tiki mas despues di zomer. Anto dos siman pasá, Niro ta app mi bisa mi, Hey! Ko para? Wa bai. December ta yega un beki. Ke men, nos a, nos a um, primi botonnan ku mester a wòrdu primí i Raichel a bai bèk den studio, hasi e mix down. Um, i ya, awe nos tin e produkto final ku nos por entreg'é na bosnan. Hopi bon, ke men e ta un e ta un kansion abo ku a ta Niro, anto e titulo ta Brasa Perfecto. Brasa Perfecto. Brasa Perfecto. Ke mi por komprendé ku e kansion ta un kansion romántico, e tin su partenan den dje. Si, si, si. E ta un un kansion romántico, sensual, e ta un ritmo hopi suave, algo ku bo por skucha na kas, bo por skucha den outo, pero e tin un ritmo tòg bailabel kuné ku Bo por baila den e club si bo tin e persona perfecto, mas cu claro, no? Claro, brasa perfecto, no? So ta tur brasa ta perfecto, Rocco? No, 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 no. Brasa tin tur caminda. No, brasa tin hopi. Esun perfecto, no. Mi ke men, mi ta spera, si bo no tin e persona perfecto, anto e ora e cantica aki ta yuda bo, pasobra e cantica ta bisa buscando e brasa perfecto. E por guia bo na e brasa perfecto ey. Mi ta spera ke por guia bo. Well, Shona, Rocco, prome cu nos sigui conversa, ban scucha e cancion Completo awe mainta den programa show na tema nobo cu nos ta bay ta presentando n'e momentonan aki, Brasa Perfecto, un cancion den voz di Rocco cu ta join nos awe mainta den programa hunto cu Ataniro. Mi ta bay pone completo pa bo goza di dje, disfruta di dje. Cu rato mi ta sigui conversa cu Rocco awe den programa. Buscando e brasa perfecto y e persona corecto. No ta importa su defecto. Pero si di su afecto Buscando e brasa perfecto Di e persona corecto No ta importa su defecto Pero si di su afecto Papia corazon pa nos entrega Riba e melodia pa bon desvia Baby, laga mi hinca tur mi cariño Tur mi cariño den bo Ay dushi hala mas cerca Mi ke sinti bo rosea Ay laga mi hinca tur mi cariño Tur mi cariño den bo Ay baby ooh Den bo brasa mi ke keda Pero anochi ooh E paga e luz sende vela. Busca mi raza perfecta y e persona correcta. No te importa su defecto, pero si tin su afecto. Dushi baila conmigo, oh, oh, será. Ay, so mi ke inca tur mi cariño, tur mi cariño di bo. Dushi baila Hugs and kisses, we say hugs and kisses All night, baby, all night, baby Ooh, den bo brasa mi ke keda. Henter anochi Apaga e luz tende bela E brasa aki si no por ta kon ku ta Ku e brasa aki si nos mester konektá Kurason na kurason nos ta disfrutá Laga e awa pasa hariña pa nos probechá Nos ta bai dip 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 ku feeling si Paga e telefon pa niun hende reklamá Nos brasa ta nos brasa niun almu mester sa Ta dilanti Dios tòg nos ta wòrdu usá. No worry cu e tempo Esaki ta nos momento Awe ta di nos, maña nos no sa Ay tene bo den mi brasa Ay baila cu mi cu wowo sera Ay so mi ke hinca tur mi cariño Tur mi cariño den bo Dushi baila cu mi cu wowo sera Ay Hugs and kisses, we say hugs and kisses All night baby, all night give me brasa perfecto Y e persona core No ta importa su defecto Pero si di su afecto. Aruba, esei ta tema nobo cu awe nos a presenta den forma masha suave mes. Rocco hunto cu Ataniro ta presentando tema nobo, E Brasa Perfecto, awe mainta den programa, un cancion pa bo. Manera ta bisa, manera mucha yòn ta bisa, bo basilá riba dje, Rocco. Basilá riba dje. Korektamente. Algo trobe ku ku hopi bia nos no ta kustumbrá di bo i tampoko di Ataniro, kanshonnan mas bailabel, kisas mas rítmiko, sa ki ta algo mas suave, mas chill. Korekto. Mi Kon ta bo sinti kere. bo den dje, Rocco? No, mi ta kere kon ku bo wak zoek kompa bo por bisa e kanshon aki ta djis ku e zonidonan ta mas urbano, pero ami ta konsiderá zoek manera un un famia di ritmo kombiná. E no ta muchu leu di dje, djis ku esaki tin un tempo manera bo bisa un tiki mas sensual, e ta mas mas suave. Pa bo basilá. Basilá riba dje, basilá riba dje pa bo yega manera ta bisa n'e brasa perfecto ei. Tu ko ta kuminsá na un brasa by the way, no? Sí, tu ko ta kuminsá einan. Despues di e brasa bo por bai sunchi, despues di e sunchi bo por bai nummer op. Awor si e brasa no bai bon bo tin un problema. Bo tin problema, sí. Bo no, manera ta bisa bo tin ku konektá, bo tin ku konektá, bo tin ku konektá. Si bo konektá ku e brasa tin un problema. Ya, definitivamente. E Rocco kon a bai pa bo mes personalmente, musicalmente aña aki? Ya caba nos ta den october, kon a bai cu e actividad e aña aki? Bon, bon Layo. Mi por bisa despues di covid bo por bisa e aña aki tiki tiki e cosnan a cuminsa cana yega bek na e normal, ban pone asina. Na cuminsamento bo por ripara cu e tendencia, e hendenan ta tin un tiki miedo di sali. Bo no ta ta wak e mesun karanan ainda, pero ultimo luna, dos, tres lunanan aki bo por bisa ku praktikamente nos ta nos ta bek manera kos tabata ta, e miedo no t'ei mas. I kontento, kontento pasobra nos ta biba di esei, nos ta nos ta gusta hasi hende kontento. I e ta moviendo bon, nos no por keha. Ma ma mira boso na bai dos okashon kaba Hulanda, e bai presenta e banda. Kon e ambiente ta e banda ser konosende na Hulanda, Rocco? Hopi dushi, hopi Sí? dushi. Ok. Nos ta bai Den Haag, nos a toka dos fiesta, anto Yen, yen. Yen, anto mane konosí ku Den Haag tin hopi rubiano, ke men nos a haya un crowd despues di dos aña bo bisa praktikamente ku Sí, nos no a bai, ok, ke men ok. nos a pasa masha dushi mes. Kòrsou tambe i semper Boneiru ta aseptá nos ku brasa abrí. Abo mes komo komo artista Rocco e dos añanan ku e moveshon tabata un poko slow, kiko el a siña bo komo artista pa adaptá na sierto kambionan pa ku bo presentashonnan? Sí, mi ta kòrda den pandemia nos tabata tin un òf nos tin un banda chikito ku tabata destiná solamente pa hotèl. Anto Nos nos mester a hasi cambionan den e e ideologia di e banda, Ok. hacia un banda publico. Nos a toca nos fiestanan publico den un escena mas chikito, y cu a yuda nos pasa dor di e temponan difícil, ban pone asina. Pero tambe tabata tin e tempo ku no tabata por a toka mes, ke men ku no tabata por tin presentashon. Anto e momento ei bo ta sinta pensa mane, "Wow." Kiko wo? Kiko wo, ke men bo mannan ta mará, kiko bo hasi? Pero contento y bendiciona ku nos tabata tin un, of nos tin un team di hendenan talentoso den e banda ku no a stop. Bo tin un Dwight, bo tin un Riser, bo tin un Dimitri Frans, ku nan a keda produci ku maske tabata pandemia, bo nunca a sinti ku Buleria a bai warda. A bai drumi un rato. Nos a saca produccion tras di produccion maske ku tabata pandemia y ku te awe paso e ta bal un pleito a wordo saca den pandemia. Si, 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 Bo Curason Ta Ok a wordo saca den pandemia, ku ta canticanan ku te awe ta pega. Y ya, nos, no, mi, ami ta sumamente agradecido di por ta parte di un team asina talentoso y dinámico. Mi sa ku carnaval ta bo kos tambe, Rocco. Kon bo ta feel e temporada ku ta yegando di carnaval ku ta bek riba caminda, riba caya? Excited. Mi ta gaña bo. Excited. Mi tambe, by the way, mi conoce bo ta den carnaval, no se conoce otro. Tambe tumberito na aki. Prince Pancho. Tambe, tambe, tambe. Ke men, no, sumamente excited pa e carnaval despues di 2 aña. Nos ta preparando pa Kaiso y Soca Monarch ku segun mi comprende tambe November? Tambe November. Tambe tin un cambio, no, un cambio. Un cambio nobo? Un cambio, sorry. Ok. Cambio na diferente bruaki. No, no, ok. Si, paso despues mi a tende ku no, e ta bai normal back. Despues si. Despues si, ultimamente nos a haya un regla ku tur kos ku e ta bai tuma lugar den november, ke men prepara es, pa esei. Bo ta activo pa esei tambe. Si, si. E siman ku ta bai bin, nos ta bai drenta den training intensivo pa november esei tuma lugar y mas ku claro carnaval bo tin e festival di tumba y Aruba y Kòrsou. E paradanan, ami ta pura pa yega. Pero mi ta gusta december tambe, ke men nos no por core yega carnaval sin pasa december. Pero excited pe sigur. Si, mi ta kere despues 2 aña, tur hende, tur carnavalista ta masha excited ku e temporada ku drentando tambe. Well, Rocco, mi ta agradecido pa bishita di awe. Por cierto, bo ta hende di ki banda? Si. Bo ta hende di bario ki banda, ke men. Bon tabata sabes ku nos ta biba asina cerca di otro. Ah, mas Pero contento por conversa un rato ku bo. Finalmente mi ta duna bo invitacion pa hendenan ku bo kier agradeci pa e produccion aki. Sigur. Na prome lugar, danki na abo, Layo, Placer. Pa habri bo portanan pa nos por trece produccion aki na oyentenan di Mas. Mi kier agradeci sigur Ataniro, na danki pa e input di e cantica, danki pa e colaboracion, danki pa e sacrificionan ku el a hasi, danki na Rigel ku a produci e cantica aki, mix y master. Na Rigel su ruman ku a traha e cover art y tambe, por cierto, e siman ku ta bin ki ta bai tin un lyric video ku bo por haya riba YouTube. Y djabièrnè en adelante nan e cantica aki lo ta obtenibel riba tur e streaming platforms nan. Un danki sigur na mi famia, na mi pareha, na mi mama, tur hende ku semper ta apoya mi pa mi por hasi loke mi ta gusta, loke mi ta stima. Na tur e fanaticonan ku semper ta pendiente. Nos a trese un cantica nobo un bia mas pa bosnan, mi ta spera ku kai na agrado di bosnan tur. Rocco, all the best, tur kos bon, un bon comienzo di un siman un bia mas. Masha, masha danki pa bo tambe, Laila. Tur kos bon, danki. Aruba, Danki. Esei tabata Rocco ku join nos awe mainta den programa. Brasa Perfecto, tema nobo ku bo a scuchele awe pa prome biaha den e programa. No te importa su defecto, pero si di su afecto, buscando brasa perfecto y es persona correcta. No te importa su defecto, pero si di su afecto, mi corazón pa no se entregar. Mi melodía pa bon desviar. Baby, la caminga tur mi cariño, tur mi cariño tengo. Ay, dushi, hala mas cerca, mi ke sinti bo rosea. Ay, la caminga tur mi cariño, tur mi cariño tengo. Ay, baby, me abraza mi que quiera, pero anoche, apague luz de vela. Buscando brasa perfecta y en persona correcta. importan su defecto, pero si tin su afecto. Dushi baila conmigo, será. Ay, so mi que inca tur mi cariño, tur mi cariño di bo. Dushi baila conmigo, será. Ay, hugs and kisses, we say hugs and kisses all night, baby, all night, baby. Ooh, den bo brasa mi ke keda, pero anochi. Ooh, apaga luz sende bela, baby. E brasa aki si no por ta con cu ta. Cu e brasa aki si nos mester conecta. Curason na curason nos ta disfruta. Laga e awa pasa hariña pa nos probecha. Nos ta bay dip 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 cu feeling si. Paga e telefon pa niun hende reclama. Nos brasa ta nos brasa, niun almu mester sa. Ta dilanti Dios tog nos ta wordo usga. No wari ku e tempo sa kita nos momento. Awe ta di nos, mañana nos no sa. Ay tene bo den mi brasa, Ay baila ku mi ku sera. Ay so mi ke hinka tur mi cariño, tur mi cariño den bo dushi baila. Aruba esaki ta Rocco cu Ataniro, brasa perfecto. Sera. Ay, hugs and kisses, we say hugs and.